Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho masa pilna Lai Siangtho sungah mihingte a bawl a siam, a cing a kem i biak i pai Tungsian Mang in na khempeuh tungah ukna aana a neihna, thumaanna, thahatna le vangliatna tawh a kidim Pasian ahihna thu za hi. Hih zahtakah vangliatna tawh kidim Pasian in kiletsak, kiliansakin kiphasak het lo a, amah a um lo a zahpihte tung nangawn ah lungduai-in hehpihna a nei lai veve na pen ama thahatna bulpi ahi hi, ci hong theisak hi. Tua mah bangin Salan Late sungah zong, Topa aw, nangmah in hoihin mawhnate na maisak hi. Na itna kip tawntung ahih manin Topa aw, ka thungetna hong za inla, ka thumna aw hong ngai in, ci-in thumin lai nei sa hi. Tua manin huihnaute, i mawhnate Topa in hong maisak mah bangin midangte mawhnate zong maisakin, itna leiba sim loh a dang bangmah i basak lo ding cih tuni-in a thakin ci-in zuihsiam ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah ankamtang, silngo le takhum thugentehna nam thumte i sim hi. Leitungah a gen bang het lo mi hoih mahmah a om loh mah bangin, a kikhel thei lo ding siatpi a sia mi cih bang zong om liang sam lo hi. Miphate le migilote tungah ni a kibanga a tangsak i biak i pai Pasian in mawhneite kisih kik ding ngakin hun hoih hun pha hong pia lai ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, vana na Pa uh a picin mah bangin note zong na picin un, hong ci ahi hi. Tua manin huihnaute, i leinunna ah a sia le a pha pen an le kiak bangin ah a ko khawm, Pasian gam le dawimangpa ukna gam a kido tawntung ahih lam phawkin, a sia in a pha i zawhsak loh nading Topa tung panin huhna hehpihnate ngenin, Khristian picin nuntakna tawh i nuntak zawh ding hanciam ni. Tua le u le naute, Pasian ukna gam eite lakah hong tung khin a, Khristu in singlamteh tungah sihna a thuakna tawh dawimangpa zo khin ahih leh, bang hangin leitungah gitlohna le siatna khatnate om lai ahi hiam, i cih kha ding hi. Pasian in leitungah midikte le migilote a tenkhopsakna pen amah migi-in a lungduai hang ahi hi. Eite in zong bangzah takin i hoih nop, i hoih nop mahmah a, i siangtho nop mahmah hangin ah a tawntungin i hoih zo den lo, zong kisia den zo sam lo hi hang. Tua manin i hoih hun om mah bangin i siat hun zong om thei zel hi, ci khawng hi. Tua manin ah Topa in tua thu thei a, mawhneite, migilote a mawhna uh pan kisik kik a, ama kiang a zot kik ding lungnem takin hong ngak kik hi, cih thu theisiam ni. Tua ahih manin Topa in a vantung mite kiangah, an lak hun ahi leitung bei mateng tang le takhum kungte ahi mihoih le migilote khangkhawm ta dih hen, a cihna tua thu ahi hi. Hih thu tawh kisai misiangtho Peter in ah, mi pawlkhatte in ngaihsut bangin ah Topa in a kamciam a hong tungsak thak hi zenzen loin, note khat beek in siatna na thuak khak loh nadingun hong khualna hizaw hi, ci-in ah hilhcianna nei hi. Tua le Topa in a thahatna pen a piansaksa na khempeuhte a hoih a pha in a kepna tawh hong lak hi. A diakdiakin mawhneite hong hehpihna tawh hong lak a diak hi. Hih thu pen tuni-in eite nuntakpih dingin ah ka deih mahmah thu laigil khat ahi hi. Pumpi le lungsim thahatna, neih le lam le pilna lamah i thahatnate pen mite i huh i kepsiamnate tawh i lahkhiat ding Topa'n deih hi. Tuni Lai Siangtho in thatang hatna pen mi to nang hi lo, mi huh nang ahi hi. Hauhna pen mi simmawh nang hi lo, cimawh liangvaite huh nang ahi hi. Pilna in ah mi khemna nading hi lo in ah, mite Pasian deihna tawh kituakin a nuntak theih nadingun pattah nading ahi hi, ci thu a cian a taina hong hilh hi. Tua ahih manin i veng i pam a mite a hoih nang, i gam i lei khantoh nang nasepna i bawlnate in ah i thahatna, Pasian vangliatna i lahna ahi hi, ci zong phawk siam ni. Tua ahih manin Pasian a thahatna pen eite tungah na hoih hong sepna tawh hong lak tawntung hi. Tua mah bangin i thahatna, i pilna, i siamnate mite hoihna phattuam nading, mite pattah in a picin nadingin ah Topa hong piak thupha ahih manin zang khial kei ni, zang siam ni, gahsak ni, lumsak ni. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa in a hatna pen lungnem lungduaina tawh hong lak hi. Buh le tahumte po khawm pen nasemte in tahum botkhia ding cih thu a gen ciangin ah Topa in botkhia nai kei ta dih un. Buh note tawh po na botkhawm khial kha ding uh hi. A hun cin ciang tahumte at masa in khul ni, hong ci khial ni. A lungnem dan. Topa in a thahatna pen a lungnem a lungduaina tawh nisim eite hong lak ding ahih manin Topa lungduainate eite in zong i zat khiat loh ding, i kim i pam ah lungnem lungduaina a kisam tekte tungah i lah zawh nadingte ci i pan zawh ding tuni-in ah tha la kik ni. Pasian pen kinopneh in ah kizawhthawh bawl thei lo kha zan dan hi. Pasian lungduaina pen mi tampite nopneh in zang khial hi hang. A diakdiakin ei Zomite phadiak pen Pasian a nopneh lote hi phadiak hi. Nopneh lua cih ciangin ah Pasian pen Pasian banga zahtakin kihta lo. Pasian huihna le phatna le zat, zahtakna lianpi tawh bia in pai lo cihna ahi hi. Tua banah puhtuhta sawl, i nasempa dana ngaihsun, i sila bang suaksak phial, i ut dandana hei kawikawi pei lengleng, nau tual kaih gawp theih cihna ahi hi. Tua manin ah lam khat panin a gen leng, nopneh lua cih ciangin ah Pasian i thusiamna telsiam loin ah zatkhelhna ahi hi, ci zong phawk siam ni. A lungduai lote leitung mite lakah zong kisimmawh mawk thei. Kilau lo phadeuh se hi. Tua mah bangin Pasian lungduaina zong Khristian tampite in ah tuhpih pukpih thei zel hi hang. Kidop huai mahmah hi. I phawk ding a thupi khat in Pasian lungduaina in a thahatna hi a, tua thahatna tuni i nuntakpih ding Topan i lungsim lungtang sungah khaici hong vawh hi ahi hi. Posak ni, vuisak ni. Tuni Lai Siangtho nihna sungah Kha Siangtho nasep zia mi siangtho Paul in hih bangin ah hong hilh hi. Kha Siangtho i thanemna hong huh hi. I thungetnate Pasian deihna tawh kituakin thumna tauna aw tawh Pasian kiang hong tumsak hi. Abba hong ci khawm hi. Pa. Ei ang thungen lote a ding thu ngetsak ci khet sam lo. Thungen lote Kha Siangtho huh zo lo. Tua manin i thungetnate Pasian deihna tawh kituakin hong thumsak hi, ci bek hi. Tua ahih manin thu i nget tangtang ding kisam mahmah a cihna ahi hi. Ngen thei keng ci loin ah nget theih bangin lungsim takpi le upna lianpi tawh nget den ding ahi hi. Kha Siangtho in tua i thungetnate Pasian deihna tawh a kituakin ah hong puahphatsak ding cih telsiam in ah muansiam ni. Ken thu ngen thei keng ci-in ah thungen lopi a omte, Kha Siangtho Pasian huhna a muang lo a simmawhte i hi hi. Tua manin ah upna kiciamna sungah Kha Siangtho Pasian ka um hi ci-in ah i kiciam hi. Tua manin ah thu ngen ngen hi a ciamna ahi hi. Bangzah in lungdam huai ahi hiam? Pasian in a thahatna pen i theih het loh, i sep zawh lohna munah hong huh kiauna tawh a vangliatna hong lak den ahi hi. Tua manin thungetna Kha Siangtho i hong huhna in Topan a thahatna hong lahna ahi zong telsiam ni. Tua mah bangin mite a ding thu i ngetsakna in, i huhsiamna in Pasian tung le mite kiangah kithatna, Pasian thatna tawh sungah i kihelna, i lahna hi ci zong tuni-in ah phawk siam ni. Tua leh thu i naute, tuni Topa Jesu in ah nungzuipite a upna uh neu lua mahmah cih thu a gen nop manin an kamtang tawh a upna hong genteh hi. Ahi zongin ah an kamtang leuleu pen po baih, khang baih in ah, gah baih mahmah in ah, vasate khawl mun nuam le nek le dawn a pia an kamtang hong suak hi cih thu hong gen nuam. Tua manin hih pawlpi a kipat tungin ah bangmah a thei lo, mi ban lo, mite etneu nungzuipi 12te tawh ama gam hong kipan khia lel. Ahi hangin amaute tungtawn a kuamah gen theih loh, tel zawh loh in ah Pasian in na hong sem in ah, pawlpi hong khang semsem in, nitumna pan nisuahna, sak pan khang dong, leitung bup hong zel ta hi. A lungkhamhuai thu. Tua mah eite i kham gam ah zong, i khuasung tui sungah thuzui masate nuntak zia zong tua bangmah hi pah hi. Ei Pasian nasemte zong Pasian ukna gam hong tun dan tua bangmah ahi hi. I pil man, i siam man zong Pasian in hong teel mah hi. Tua manin ah vasa, vana vasate hong kikaikhawm in a tungah hong tuang hi a cih mah bangin, Pasian ukna hih Catholic pawlpi sungah leitung minam tuamtuamte hong lut uh a, Topa khat, upna khat, tuisawpna khat bullet in, tuucing khat, tuuhon khat, tuuhuang khat hong suak hi. Tua pawlpi in satonna om lo, gamgi nei lo, minam deidanna zong nei loin, ki-itna sungah pum khat suak den in vantung gam a letna hi, cih nopna ahi hi. Tua manin thu i naute, tua vantung gam nuamah a lut dingte hi mah bangin, i nuntakna ah na hoih na pha sem le ngeina hoih khat hong suak ding a, tua ngeina hoih tawh nuntakna in, nuntakna picing hong pia in, tua nuntakna picinna in i lungtup tui bang hong tungsak ding vangam nuam maletna hi, ci-in ah thu um le Lai Siangtho siam Charles Read in ah hong genkhia hi. Tua bang nuntakna in ah theih loh kal ah Kha Siangtho tawh nuntakna hi a, nuntakna hong kikhelsak le midangte tungah ni bangin tanna le silngo hoih banga mite phattuamna a pia nuntakna, Khristian picing nuntakna zong hi hi. Tua in i nuntakna i neih khinkhian, suang manpha sang a manpha zaw, an kamtang banga hong kituh Pasian kammal hong khankhiat dan le Pasian gam hong tangzaihna thu i lungsim le i nuntakna le i mahmah hi hi. Tua manin thu i naute, tuni mihingte in ah Pasian hong piak gupkhiatna i san ciangin mawh nei khial neite i hih hangin ah, lungdamna thu in nuntakna hong kikhelsak in, ama tanu tapa gam luahza hong pia hi. Tua manin ah siahdong mahte a nungzuipi hong suak hi. Pawlpi a bawlsia Sawlu pen lungdamna thu a tangko sawltakpi Paulu hong suak hi. A lamdang Pasian nasepna hong hilh nop manin, Topa Jesu in silngo tawh thugentehna hong pia in, eite in zong lungdamna thu sangin Pasian deihna banga i nuntak ciangin, tua i zak lungdamna thu in silngo bangin ah eite lungsim sung nuntakna na hong sem in, i ginat lohna khempeuh hong theitelsak a, hong kikhelsak banah i upna zong hong khangsak in ah hong picingsak hi, cihna ahi hi. Tua manin tuhun ciangin ah eimau tek ki-en phapha kik le, kum tampi Khristian thuzui i suah hang, Diamond Jubilee bang bawl kei ta in ah kum 100 cin kuan bang i bawl dek hangin ah, dawi bia lo kite mah bangin nungta kik in ah tualniam nunna zilin, i nilkhiat i paihmangsa dawi leitung le cidasa deihnate sungah tualbual kik ta i hih manin, Khristian lawkite hi hang ci leng i khial kei ding hi. I dinmun kithei ni, hong cih dongna hi hi. Lungdamna thu in vangliatna nei loin nuntakna kikhelsak zo lo ahi hiam cih nop huai hi. Hi zenzen lo, hi peuhmah lo. I nuntakna a kikhelsak zo, vangliatna a nei lungdamna thu in na semsak lo, nawlkhin pampaih kha in i khaktan man hi zaw hi, cih thu telsiam ni. Tua ahih manin tu laitak Khristian nuntakna sungah a lauhuai mahmah thu khat in, deihkaih Pasian thu tawh nungta in, Pasian deihna bang hi lo, ei deihna banga Pasian umin i biak ziuziauna in ei le ei dawimangpa i deihna sungah a kituisa buak, tolsia a kisawh, takhum i dekgawm antung, dawimangpa deihdan, Pasian gam tawh kigamla nuntak zia ahih lam telsiam, phawksiam hi. I tungsiah nang biaksiam, paisiam leng, nuntakpih leng, ama ngam eite tungah hong tung ding a, tahumte bawhkhiatna zong ahi hi. Tua thu in naute tuni Pasian deih bang Khristian picing nuntakna tawh nungta in, Pasian min tawh mite ading nasep hoih nasep pha a semte in, thangvan sianmang sausiang lim nuai-ah Pasian itna picing le hoihna phatna tawh lungdam kipakin, tungsun ni bang a tang silsial dingte ahi uh hi, ci zong tuni Lai Siangtho in a phawk lai hi. Tua manin ah Topa hehpihna a sang mi nang le kei in, amah bangin midangte tungah hehpihna i neih ding pen Pa Pasian deihna le i To Jesu in a nunung thuvaikhakna hong piakna zong ahi hi, cih phawksiam ni. Tua manin thu in naute tuni Topa Jesu in ah sim leitungah ama gam hong phuh nadingin kiniamkhiatna tawh zawngkhal khinkhian takin ah hong kipankhia hi. Tua hileh Pasian ukna gam i san ciangin eite nuntakna sungah zong Pasian in thu hong nei hiam, ama deihna bangin i nungta hiam cih i theih nop leh, amah bangin midangte tungah hehpihna i nei hiam, itna i nei hiam cih tawh tehkakin tawikhai le i thei thei ding hi. Pasian hong itna, lungnemna, sinduaina le hehpih siamna pen i gamtat, i luhek, i kampauna tawh midangte tungah lahkhiatna in Pasian ukna gam a i tangkona ah lampi hoih lampi pha penpen ahi hi. Tua hi a, nu le pa, u le naute, Allah hun ahi i nunna ni bang hong tungin, leitung i nusiat ni ciangin tangci bangin buhsal sungah a kikoihte hih zawh nadingin nisimin ei le ei lim takin ah kitelrot zelzel ni. A zenzenin tahum in i bat khak le zong a hun om lai-in kipuahpha in, mawhsutna, siangthopi sannate tawh kisiansuah ding, pianthakna i neih zelzel ding kisam pha mahmah hi, cih zong phawk ni. Tua hi a, thu in naute, i gam i lei, i mi i sate le i khuasung i tui sungah silngo hoih i suah lawh nading, Pasian gam kitunsak lawh dingin ah hanciam ciat ni. Vangam ansal sungah lungmuang takin a kikoih a limci tangcite i suah lawh nadingin le i lungsim sung le i nuntakna Topa ukna gam hong tun hong tangzai semsem nadingin ah thu ngenin hanciam ciat ni.